Si fici scuru e u celu è greviu. I fimmini chianciunu, i discepuli non hannu palori e attirruti si chiudunu intra. Maria, so matri, câ vesti azzurra, si metti ê pedi dâ cruci. Di prescia appuiamu a scala pi livari u to corpu e purtarlu ô sepulcru, mentri a fudda non havi cchiù nenti vardari e si ni va jennu pâ casa. Maria ti pigghia ntê so vrazza, comu quannu eri carusu, e ti vasa a frunti, comu tannu chi t'a cunsumava d'amurusanza. To patri è mortu 'i tempu. Almenu, almenu ci risparmiammu sta pena. Figghiu me, m'avvicinu ô to corpu e sentu i mani ancora caudi. Ma comu potti finiri tuttu nta sta manera? Iò, Peppi d'Arimatea e i fimmini chi ti foru vicini finu all'ultimu, jemu versu u sepulcru u prima pussibili, prima chi veni sira e diventa sabatu. Maria non è né dispirata né rassignata, sulu amurusanza chi ni ammugghia a tutti. Junti ô locu, a sita dû linzolu ti mbrazza, mentri a petra si chiudi, u me cori pari strazzatu, moscia moscia. Ah, vulissi firmari u tempu pi non farti annari, ma non si pò. Maria vasa a petra dû sepulcru, comu si fussi tu, chi nveci si sippillutu intra. Poi s'alluntana in menzu â fudda, a stissa chi prima s'azziava contru, e ti porta nte manu na luci chi è u so ricordu e chi nun si poti astutari mai. Vi giuru, u vitti chî me occhi, dissi Maria Maddalena. Iò sugnu assiemi a l'apostuli e a Maria Maddalena ntô saluni dâ me casa. Tanti su scettici, quannu autri discepuli ni venunu a truvari prijati. U vittimu! U vittimu! U Maistru! Mentri eramu in campagna! Semu pigghiati di maravigghia! Ma non è cosa facili di cridiri. Certu, cu si mittissi a babbiari supra na cosa simili? Forsi s'u nsunnaru, pi troppu amuri. Unu di l'apostuli, non ricordu cu, ci dici allura a Maria di cuntari chiddu chi vitti. Ô brisciri duminica, iò e n'autri du fimmini jemmu di prima matina ô sepulcru. Arrivati, vittimu a petra spustata. Si purtaru u Signuri dû sepulcru e non sacciu unni u misiru! Gridai. Turnai di cursa pi ciccari Petru e Giuvanni chi vinniru subitu. Tu resta fora, mi dicunu, ma puru vulennu non ci arrinniscìa a trasiri. A la trasatta, arreri a mia sentu na vuci d'un figghiolu, u custodi dû jardinu. Pirchì chianci? A cu cerchi? Signuri, s'u spustasti tu, dimmi unni s'attrova chi vaiu a pigghiarlu. L'omu mi varda nta l'occhi e mi chiama pi nomi. Maria! Signuri! U vogghiu abbrazzari, ma iddu dici: "Non mi tuccari, Maria. Non è ancora ura." Ristammu muti a ascutari. Nun dissimu cchiù nenti. "Paci a vui!" E quinni cumparisti ntuttuna, lassannuni assagghiati. "Maistru, t'avvicini e mustri i to manu e u to ciancu. Chisti sunnu i segni di Ghiova." E allura capemmu. U Maistru arrisuscitò pi davera! "Non vi scantati, sugnu cu vui, comu v'avia prumittutu, finu â fini dû tempu. Fativi omini novi e purtati a me palora unnegghiè." Piazza Duomo, domenica di Pasqua. Siamo in attesa dell'arrivo della processione del Cristo Risorto e della Madonna. Sono già le 11 di mattina e noi fedeli siamo in attesa con ansia. Finalmente vediamo il Cristo Risorto, seguito dalla Madonna, che è vestita di bianco e appare splendida. È incredibile, vero? Vabbè, Brasi, annamu, va, t'accumpagnu a casa. Un alito di vento filtra dalle vetrate. Brasi è andato via dopo l'ultimo racconto. O forse è stato solo un sogno, una visione della mia mente nella luce di questa candela, sempre più fioca. Rimango in ginocchio, la testa china e gli occhi chiusi, immerso nella mia preghiera, tra le note di un canto che risuona nell'aria.